Heil og sæl og velkomin að skjánum aftur. Nú við enn og aftur komið frábæra gesti, komnir beint úr dölunum. Og hvað að frétta undir dalana sól? Sól. Já. Það náttúrulega allt dásamlegt að frétta þaðan. Já. Sólin hefur skinið á okkur í vor og eins og fleiri. Búið að gott vor. Búið að gott vor og hérna. Og það sem afir ári reyndar, afir gott. Ættu við ekki að syngja þetta, það verður með ljóð, ekki það svo, þegar eitthvað segir dalir við mig, þá segir bara söng og ljóð og svona einhverja skálda hefðu og eitthvað. Já, ég vil bara genda því að... Takk eitthvað, já. Já, já. Hvað hérna, hvað svona helst á döfri? Það bæjarhátíð, næstu helgi. Já. Heimi Búðadal heitir hún og svona, gerist meira minna allt í Búðadal og það svona hámark, hátíðarnir það til Vestfjarðavíkingurinn. Já. Þeir keppa þarna okay. og svo svona, svona hefðbundnir Erum sem þetta bara æfa núna, veist þeir að Hvað segir? Er bara kallar kannski? Það eru bara kallar, það eru bara og þeir eru bara vestfjörðavíkingarnir sem að þetta bara í þeirri keppni Já, svo koma til eitthvað Og svo svona hlutir eins og kassabílarallí og hérna svo kjötsúpukvöld og svona morgunverður og barnaskemmtanir og kvöldvaka og dansleikur og Allir velkomnir á það? Já Já. Eru kassabílarnir heima smíðaðir? Já, yfirleitt. Hikaðir? Já, ég held það sko. Hérna, manni ekki alveg hvernig það var. Þetta haldið annað fyrst áhverfð. Eru sumir svo flottir að maður kannski þannig að ég var stundar því að allir heima gerir? Já, hérna, hvað svona annað úr hérna, Búðadalnum og Dalabyggð? Já, það til að mynda bara núna laugardagskvöldið, eða sundarskvöldið var það kannski, eru tónleikar inn á laugum í Sælingsdal sem eru Tómas R. Einarsson og hérna Kristjana Stefáns og gítarleikarinn góði, hann Ómar eru þar með hérna svona djassaða tónleika okay. góð skemmtun, trú ég, þeir koma nú Tómas kemur nú nánast á hverju ári, hann er nú uppalinn á laugum Ok, og það eru öllum opið eða semst öllum frálst að mæta? Já, ég held meira að segja að það sé frítt inn, þetta er bóði Hótel Eddu og hérna. Ok, já, já. Er ekki rétti með laugar í Sælingsdal, er ekki ungmennabúðir þar? Er ég eitthvað örugla? Nei, það er ungmennabúðir þar. Já. Það sem sagt koma níunda bekkingar, minni mig, að öllu landinu eða það sem allavega komast. Er það að við ekki sér sveiti fyrir þess? Þetta er að vegum Ungmennafélags Íslands og var nú upplega samstarfsverkefni OMFI og Dalabyggðar og nú sér OMFI þetta einvörungu. Er að sjálfsögðu ríkisstyrta hluta en eru þarna í húsnæði Dalabyggðar og hérna leigja okkur á hóflegu verði. Og það var merkileg og góð starfsemi og hérna og við höldum að við séum eignast þarna sérstaka vini Dalana, þeir kom allir nýjöndu bekkingar landsins þarna og eigið þarna góðum tíma. Kannski fyrsta skipti sem þú losna frá foreldrunum, sjunghver. Mikið ævintýri, örugglega, þessum aldrei. Þannig við veturinn eru þarna ungmenna tónstabúðir og svo Eddu hótel þarna yfir sumatíman. Rekstur, og þeir eru með öflú að ferðamanna staði þarna, líka bændur, eins og nefnir eins og Þorgrím og einhverja fleiri þekki, Höllu, Steinhóls og einhverja sem eru að taka á móti fólki. Jú, það eru náttúrulega í þessum hérna beint frá bíli hérna geira þessi tvö til dæmis og jafnvel fleiri og síðan eru náttúrulega aðri staðir eins og Eiríksstaðir þar sem að hérna er lifandi leiðsögn og menn geta dottið inn í söguöldina og hérna og skemmt sér Það svolítið sérstökur staður að því leitinu að hérna það svona lifandi safn þú mátt gera þú mátt koma við allt og lifa þig algjörlega fullkomlega inn í það ekki undir stjórn Sigga þarna Jú, og ef maður hitti vel á þá er baka brauð fyrir mann með gamla laginu og hvað eina, það er mjög skemmtilegt. Á hverju byggist Búðadalur? Nú ekki stór höfn þar eða? Hvernig samfélagi Búðadalur? Þetta náttúrulega fyrst og fremst þjónustu samfélagi, þjónustar sveitirnar í kring og er nú kannski merkilega vel staðsett ef á þannig er hort. Þetta miðju sveitafélaginu og hérna og ekki endilega svo langt til annarra staða en þetta byggir í grunninn mest á þjónustu við okkur sjálf og sveitina. Það er ekki fjölbreytt atvinnuflóran þarna en þó finnst nú þarna ýmislegt sem að hérna eins og annar staðar. Alls konar sprotar, já. En til dæmis mjólkurstöðin þarna kannski stærsti einstaki vinnustaðurinn fyrir utan sveitafélagi sjálft sem að er nú kannski með flesta launaskrá. Akkur er hérna
okkur er svona ríkhefð, sönghefð í hérna og þessi skáldna hefð. Það við eitthvað tímann hefur eitthvað gert eitthvað útækt á því, okkur er svona mörg skáld frá Búðardal. Nú spurði hvað innfætti dalamaður er sko. Svaraði því nú. Ég get ekki svarað þessu. Það bara, þetta ekki bara svona, fær hugmynd frá öðrum að hérna, ég ætla að gera þetta líka og, eða ég veit það ekki, þetta kannski mjög erfitt að svara þessu. Já, það kannski hérna, einhver einn kveikir á hérna, en sem sagt, einn byrjar og hérna, aðrir fylgja með. Kennir og hérna. Já. Við höfum þetta nú alveg frá öru og valda ef við byrjum bara þessu sko hérna hverjir voru þarna Sturla Þórðarson var ekki hann nú dalamaður sem að skrifaði nú helminginn á móti Snorra Sturlusyni af öllu forbókunum hann skrifaði sennilega Njálu halda sumir fram allavega og Snorri Sturluson hann nú úr dölunum líka hann að ég held að þetta bara verið alla tíð og þeir hafa miðlað þessu áfram það sé enn unnið á þeirra hefð og ekki að trúa því Jú. En önnur helgin í júlí þá er bærahátíð í Búðardal og allir velkomnir. Já. Ég þakka ykkur kærlega fyrir spjallið Takk fyrir. Og að sjá ykkur eftir smástund aftur.